zour. Alelouya. Mersi Segner. Bien kontan mo trouv zot se matin. Nou'nn pas enn semenn beni par lagras de Die dan nou bann reyon de priyer. Alelouya. Mersi Segner. E mo krwar ki tre biento nou pou trouv, deza nou'nn tann bann zoli temwagnaz de seki Die inn fer dan lavi bann frer e ser. E nou krwar par lagras de Die nou pou kontign tande. Mersi Segner. Bann kiksoz ki Die finn fer, bann laport ki li'nn ouver, bann gerizon ki li'nn opere, bann mirak ki li'nn fer. Lesegner li bon. Amen. Bann vizion ki bann kikenn inn gagne pandan ki zot ti pe priye, zot ti pe ador Lesegner. Lesegner e bon. Me se matin, les nou donn tou nou latansion a laparol de Die. Ouver zot Labib dan Lik, le sapit 11. Me avan mo dir zot le verse ki nou pou lir, nou pou repet ansam set priyer de tou nou leker. Zot repet apre mwa, zot dir: Segner, mo rann twa gras pou to parol se matin. To pou koz avek mwa pou mo dibien, pou mo progre, pou mo ledifikasion, pou mo linstriksion, e to parol, li pa pou retourn a twa san zefe, li pou fer so travay dan mo lavi. To finn rasiet mwa, lesan de Zezi, li kouver mo lavi. Tomem mo bouklie, tomem mo protekter. Mo konfese ki mo ena enn leker bien dispoze pou resevwar tou seki to pe donn mwa atraver to parol se matin. Mersi Segner. Mo konfese ki mo pe mars dan lasante divinn, prospere a tou zegar. Nou pe grandi, nou pe miltipliye an nonb, nou pe vinn tre pwisan dan Lil Moris. Segner, tou seki to pou fer, a twa sel swa laglwar. Amen. Alor, Lik, le sapit 11 e le verse 27 e 28, mo pe lir. Nou pe kontign nou lansegnman sur la benediksion, me le tit de set ansegnman, li pou lor demeurer dans la parole de Dieu. Dakor? Alor, me li pou al dan mem direksion de bann lansegnman ki nou'nn gete bann semenn ki'nn pase konsernan la benediksion. Alor, les nou lir. Tandis que Jésus parlait ainsi, une femme élevant la voix du milieu de la foule lui dit : Heureux le sein qui t'a porté, heureuses les mamelles qui t'ont allaité. Le verset 28. Et il répondit : Heureux plutôt ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la gardent. Eski zot finn trouv sa dan zot Labib la? Alor, enn madam ti pe dir beni oubien erez, oubien beni kikenn ki'nn port twa dan so vant, li pe parl de Zezi, e kikenn ki'nn alet twa, ki'nn grandi twa, ki'nn fer twa bwar dile, et cetera. E lerla Zezi reponn, li dir non, heureux plutôt kikenn ki ekout la parole de Dieu et qui la garde. Dakor? Le mo heureux ve dir beni. Beni kikenn ki ekout parol Bondie e ki gard parol la. Dakor? Mersi Segner. Pa ninport kisannla ki pou ere la. Pa ninport kisannla ki beni, me beni oubien ere bann kikenn ki ekoute, ki pou ekoute koumsa laparol de Die e ki gard parol la. Zot la mem la? Alor, le verse, li kler. Alor, Zezi, li reponn a set fam, parski madam la pe dir, erez kikenn ki'nn port twa, et cetera, et cetera. Bon, lerla, Zezi dir, non, ere plito kikenn ki ekout parol Bondie e ki gard li. N'est-ce pas vrai? Alor, se verse fer nou konpran pa tou kikenn ki kapav et ere, pa tou kikenn ki kapav viv enn lavi beni, me ere, mersi Segner, bann kikenn, oubien beni bann kikenn ki ekout parol Bondie e ki gard parol la. Zot la mem la? Mersi Segner. Bann frer, bann ser, si ou anvi viv enn lavi beni, enn lavi ere, alelouya, e enn lavi ki pe friktifie, ki pe trouv Bondie so lagras koule, e trouv le plan de Die realize dan ou lavi, alor ou bizin sa kikenn ki ekout parol Bondie e ki gard parol la, dakor? Parski nou gagn boukou kikenn ki ekoute, boukou bann oditer, me bann frer, bann ser, nou ekoute, wi, nou pa garde. Lakle ladan, nou bizin gard seki nou pe ekoute. Alor, e ki nou bizin ekoute koumsa? Parol Bondie, e ki nou bizin fer avek parol la? Nou gard li. Ena boukou kiksoz ki nou ekoute, me nou pa garde. Dakor? Alor, nou ekout bann kiksoz lor radio, lor televizion, me, ebien, nou zis ekout li. Alor, fode pa li koumsa anver laparol de Die. Nou zis ekout parol la, me bann frer, bann ser, nou pa gard parol la. Seki fer ladiferans. Mersi Segner, kan ou ekout parol Bondie, ou bizin gard parol la dan ou leker. Zot la mem la, ou ekout parol la e ou gard li dan ou leker. Enn ti baba pe rod so mama, alor li'nn resi trouve. Alor, e ki ou bizin fer avek parol Bondie? Ou ekout li e ou gard li. Dakor? Mersi Segner. Ou demer ladan, ou res avek parol la. Napa large, napa abandonn parol la, me ou res avek parol Bondie. Ofet, bann frer, bann ser, Zezi li dir dan Zan le sapit 15, si zot demer dan mo parol, zot pou port bann frwi. Si ou anvi port frwi, mersi Segner, reisi port bann frwi. Zezi so nom glorifie dan ou lavi. Mersi Segner, ou ekout parol la e ou gard li. Aleluya. Alor, li pa pou fer okenn diferans si ou zis ekoute selman. Me ou bizin ekoute e gard li, demer ladan, res avek li, pratik li, lerla ou trouv rezilta dan ou lavi. Enn zour, Labib dir nou bann Zwif ti pe ekout Zezi koze, lerla Zezi, li koz avek bann la. Li dir koumsa, si zot ekout mo parol e zot demer dan mo parol, zot pou vinn vreman mo disip la. Zot pou konn laverite e laverite li pou afransi zot. Kifer boukou dimoun pa libere? Les mo vinn mintnan a legliz, a bann kretien. Kifer bann kretien pa zwir set liberte? Parski zot zis ekoute. Me Zezi dir koumsa, si zot ekoute e zot demere, vedir zot res avek parol la, zot pou vinn vreman mo disip la, e zot pou konn laverite, e laverite li pou rann zot lib. Alor, ena enn lakle pou rann ou lib. Se kan ou ekoute, ou res avek seki ou pe ekoute, ou demer ladan, ou krwar ladan, ou pratik li, lerla, bann frer, bann ser, ou trouv laliberte opere dan ou lavi. Eski zot pe konpran mwa la? Parski parfwa nou tann bann dimoun dir, "Frer, mo'nn vinn legliz, me mo pa'nn trouv nanye." Wi, to'nn vinn legliz, wi, sa se fer enn pa, me ena enn deziem pa pou to fer. Eski zot la mem la? Ena enn deziem, trwaziem pa ki to bizin fer. Fode pa, ebien, ki nou kouma sa kikenn la, "Frer, ou kone, mo'nn met enn lagrin dan later, li pa'nn pouse." Me to bizin aroz li ta. E to bizin kone kot sa to'nn plant li. Si to'nn met li lor ros, li pa pou pouse. Eski zot pe konpran mwa la? Alor, bann frer, bann ser, to'nn met enn lagrin, to'nn fer enn pa. Me bann frer, bann ser, to bizin aroz li. E to bizin kone kot sa to'nn plant li, dan labonn ter. To pa kapav plant li parmi lezepinn. To bizin et sir kot to'nn met lagrin la. E to bizin et sir ki to'nn aroz li. E kan li zerme mintnan, to bizin et sir ki kourpa pa vinn manz li. Alor, ena plizier kiksoz ou bizin fer. Mo pa pe rod rann lavi kretien konplike, me bann frer, bann ser, ou ekout parol Bondie, sa se enn pa ki ou'nn fer, ou'nn vini se matin, ou'nn bien fer, ou'nn vini, me glwar a Die, parol ki ou pou tande, ou bizin gard li dan ou leker, ou bizin viv avek parol la, demer avek parol la, e pratik parol la, lerla li fer ladiferans. Eski zot la mem la? Mo donn ou enn deziem lexanp. Si mo kwi enn bon manze, mo met devan ou, ebien, bann frer, bann ser, me si to pa pran kwiyer, to met li, pa kwiyer vid, hein, to plonz li dan to briani, apre sa to avoy li dan to labous. Bann frer, bann ser, briye la, li kapav gagn bon parfin, ebien, li bien kwi par enn spesialis, me li pa pou servi twa nanye. Zot la mem la, to pou zis get li koumsa, e li pa pou nouri twa, li pa pou ranpli to vant. Alor, seki to bizin fer, inn met enn pla manze devan twa, manz li. Zot la mem la? Nou'nn prepar enn repa pou twa, enn repa spiritiel, alor pa zis get li, pa zis tann li, me manz li, demer ladan, pratik li. Eski zot la mem la? Lerla to pou fer ladiferans. Labib dir nou koumsa, mersi Segner, enn zour, dan Actes des Apôtres, le chapitre 11, le verset 23, ti ena enn disip ki ti apel Barnabas. Bann la finn tann dir ki a Antios, se enn landrwa sa, Antios, ena enn revey laba. Bann la avoy Barnabas al zet enn koudey kouma legliz, ebien, li ete laba. Alor, Labib dir nou koumsa, pandan ki zot finn al, ou plito kan li finn ale, Labib dir nou koumsa, li'nn ariv a Antios, Labib dir nou koumsa, li rezwir li, parski li trouv lagras de Die pe manifeste, li trouv kiksoz pe arive, li trouv kiksoz pe pase. E Labib dir nou koumsa, mersi Segner, kan kiksoz de bon finn arive a Antios, Labib dir nou koumsa, mersi Segner, li exort bann disip. Li pa zis kontan ki Bondie pe fer enn travay laba, me li ankouraz, li exort bann kretien pou res d'un cœur ferme, attaché au Seigneur. Li bon ki ou trouv Bondie pe azir, Bondie pe beni ou, Bondie pe fer bann zoli kiksoz dan ou lavi, me bann frer, bann ser, ou leker bizin res fermeman atase a laparol de Die. Zot la mem la, sa leker la bizin res atase, fode pa li detase. Fode pa ena bann kiksoz ki detas ou leker de Die. Fode pa. Eski zot la mem la? Fode pa ena bann kiksoz ki elwagn ou de laparol de Die. Fode pa. Malerezman, ena boukou dan sa kondision la. Zot leker inn elwagne de Die. Fode pa. Parfwa mo poz enn kestion enn dimoun, eski to lir to Labib? Li pa kone, parfwa li rod tir enn plan. Me bann frer, bann ser, lerla li dir, "Frer, mo pa tro lir mo Labib." Eski zot la mem la? Alor, bann frer, bann ser, mersi Segner, fode pa li et ainsi. Zot la mem la? Fode pa li et ainsi. Alelouya. Alor, nou bizin, mersi Segner, demer dan enn leker ferm, atase a seki Bondie finn dir. Zot la mem la? Mersi Segner. Rester d'un cœur ferme, attaché au Seigneur. Se pou sela, bann frer, bann ser, res atase a laparol de Die, li pa enn sezon sa. Li bizin kontinielman dan ou lavi. Dan bann bon moman e dan bann move moman. Zot tou dir dan bann bon moman e dan bann move moman. Mo leker bizin res atase a laparol de Die. An dot mo, ou bizin kontign demer dan laparol de Die, ke se swa dan bann moman de benediksion e mem dan bann moman deprev. Ou bizin res d'un cœur ferme, attaché au Seigneur. Me malerezman, nou trouv lekontrer. Kan enn kretien pas dan bann moman difisil, nou trouv so leker koumans elwagne. Li koumans, ebien, so regar koumans, li koumans met so regar lor problem la. Traka koumans rant dan so leker, lakrint koumans rant dan so leker, e parfwa, bann frer, bann ser, lemond inn fini rant dan so lavi, li koumans elwagne de laparol de Die. Parol la nepli sorti dan so labous, li nepli konfes laparol de Die. Kifer? Parski enn lot kiksoz inn pran plas dan bann moman deprev. Traka finn pran plas, ok? Lakrint inn pran plas. Traka, mo pe rod dir ki pou fer, ki pa pou fer, kouma pou sorti ladan. Sa inn koumans pran plas. Kan tandis li ena deza lasolision, li ena lepromes de Die. Lor ki li ti bizin apwi li e dan ki li ti bizin demere. Fode pa li larg laparol de Die kan li pe pas dan bann moman deprev. Li bizin res atase a set parol. Dakor? Mersi Segner. Fode pa enn problem li detas nou de Die. Fode pa li et ainsi. Mersi Segner. Ou bizin fixe ou lor la. Si ou anvi viv enn lavi beni, si ou anvi gard, ebien, ou plito et beni, gard laparol de Die dan ou leker. Mintnan, bann frer, bann ser, mersi Segner, mem dan bann moman deprev, nou koz enn tipe lor bann eprev ki ou kapav fer fas. Enn moman deprev, kifer ou gagn eprev, kifer ou gagn bann moman difisil? Mintnan, moman difisil, li pa rezerve, pa zis bann kretien ki fer fas bann problem, bann sitiasion. Zot kone, mem bann inkonverti, mem lemond fer fas bann problem. Me nou, glwar a Die, nou ena lepromes de Die, nou ena Bondie dan nou kote, nou ena laparol de Die lor ki nou kapav depann, lor ki nou kapav apiye, lor ki nou kapav konte. Ou ena laparol de Die dan ou lavi. Bondie pa'nn les ou koumsa mem. Li'nn donn ou enn garanti, li'nn donn ou enn fondman, li'nn donn ou enn mwayin pou ki ou kapav sorti dan bann moman deprev, li'nn donn ou so parol. Eski zot la mem la? E so parol, bann frer, bann ser, mersi Segner, li napa fayir. Glwar a Die. Bann moman deprev. Malerezman, kouma mo'nn dir, kan enn kretien fer fas bann problem, hein, li koumans pran traka, li koumans detase avek seki Bondie finn dir, li koumans pran traka, li koumans inkiet li, li koumans gagn per. Me fode pa li et ainsi. Ou pe mal fer si li koumsa. Demeure d'un cœur ferme, attaché au Seigneur. Beni kikenn ki ekout parol Bondie e ki gard parol la. Li pa'nn dir twa kan ena problem, pa gard parol la. Mem dan bann moman difisil, to bizin gard parol la. To bizin demer dan parol la. Mersi Segner. Alor, bann frer, bann ser, bann moman deprev, ebien, fode pa li detas ou, li anpes ou konsantre lor seki Bondie finn dir. Kifer ou gagn problem? Bann frer, bann ser, lediab, li ena enn bi, li anvi atak ou, li anvi fer ou, li anvi elwagn ou, parey kouma li ti elwagn Adan e Ev de Die. Dakor? Labib dir nou kan laparol de Die et seme, zot rapel parabol di semer, Zezi explik kat kalite later. Li dir, premie kalite later, kouma laparol de Die pe et seme, li tom sur le long du chemin. Osito, toutswit, Satan pa perdi letan, li. Se bann kretien ki perdi letan. Satan pa perdi letan. Kouma parol la prese, osito Satan dir, "Mo la mem, mo vini." Li vini avek so problem, li vini avek so eprev, li anlev set parol. Ou bliye laparol de Die, ou koumans pans problem la, ou koumans get grander problem la, e kan ou get grander problem la, traka rantre, lakrint rantre, li koumans detas ou de Die. Eski zot la mem la? Me fode pa li et ainsi. Mersi Seigneur. Fode pa li et ainsi. Osito Satan vini. Satan li vini osito, toutswit. Li pa perdi letan. Satan pa perdi letan. Li travay. Se bann kretien ki perdi letan. Hein? Toutswit Satan vini. Hein, mo pa'nn dir ou ou'nn perdi letan. Me tou sinpleman, mo pe dir an zeneral, se bann kretien ki parfwa, fode, kouma dir, ebien, apre pa kone komie mesaz, lerla zot somey kas enn kout. Fode apre pa kone komie exortasion, lerla kouma dir, e, vremem do. Hein? Tou sa tan la ki mo ti pe fer? Hein? Fode apre komie, ebien, exortasion, hein, vinn get kretien la, ankouraz li, lerla kouma dir li sorti enn tipe dan somey. Sa, se enn tipe. Me fode pa li et ainsi. Zot la mem la, nou bizin reazir. Parol Bondie, li bizin dan nou lavi. Kouma enn problem, nou bizin reazir. Kouma mo'nn deza donn zot enn lexanp, si ou pran leponz, ou plonz li dan delo, kan ou pez leponz la, se delo ki pou sorti. Me si ou pa'nn plonz li dan delo, kan ou pez leponz la, se ler ki pou sorti. Alor, ena boukou kretien, mersi Seigneur, ofe nou lavi li kouma enn leponz, depann, ebien, dan ki ou finn absorb oumem. Si ou'nn plonz ou dan laparol de Die, kouma Satan rod tous-tous ou, ebien, parol Bondie nek sorti. E parol Bondie sorti kouma enn lepe, li oblize ale lerla. Zot la mem la? Me bann frer, bann ser, si pena parol Bondie dan ou lavi, kouma enn problem vini, kouma enn eprev vini, ebien, bann frer, bann ser, dekourazman, ou'nn fini plat ou, ler koumans sorti, hein? Ebien, bann frer, bann ser, dekourazman, lakrint, tousala koumans pran plas. Me mersi Seigneur, si ou finn et absorbe dan laparol de Die, ou'nn ekout parol la, ou'nn garde, kouma tous ou, il est écrit, ou parey kouma ou Seigneur, il est écrit. Satan finn ekrir dan laparol de Die sa. Sa se mo lavi, to napa touse. Finn ekrir dan laparol de Die sa. Ebien, mo enn kikenn plis ke vinker. Zot la mem la? Parski parfwa, bann frer, bann ser, ena boukou bann kretien, zot panse li tou sinpleman lor bann konba, lor bann problem, me pa zis konba ki ena, ena viktwar osi. Eski zot la mem la? Parfwa ena bann frer dir, "Frer, ou kone, nou pou gagn boukou tribilasion dan se mond." Zezi mem finn dir sa, frer. Pou ena tribilasion, pou ena eprev, pou ena difikilte. Me li pa aret la mem verse la. Zot la mem la? Zezi dir nou pou gagn tribilasion dan se mond. Me pran kouraz. Ki nou bizin fer? Pran kouraz. Car j'ai vaincu, mo'nn vink lemond. To problem finn et vinki. Eski zot la mem la? Mersi Seigneur. Pran kouraz, kan mo finn vink lemond. Eski zot la mem la? Zot pou gagn tribilasion dan se mond, me pran kouraz, car j'ai vaincu le monde. Mo'nn vink lemond. Ena kiksoz ki pa pe mars bien la? Hein? Alor, bann frer, bann ser, mersi Seigneur. Pran kouraz, car j'ai vaincu le monde. Mo'nn vink lemond. Mersi Seigneur. Si kikenn bizin lapriyer, zot fer kone. Mo pa kone, pa tro kone ki pe pase. Alor, ki Zezi dir? Pran kouraz, car j'ai vaincu le monde. Mersi Seigneur. Mo finn vink lemond. Zot la mem la? Ouver zot Labib avek mwa dan Zak, le chapitre 1er, le verset 2 et 3, nou pou lir. Mes frères, regardez comme un sujet de joie. Ki nou bizin gete kouma enn size de zwa? Complètent les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés. Kouma nou bizin get bann divers eprev? Ena plizier kalite eprev, me kan to pe pas dan bann eprev, to finn expoze a bann eprev, to pe fer fas bann moman difisil, to pe fer fas bann eprev, kouma to bizin get sa bann eprev la kouma enn size de zwa? Eski zot la mem la? Mo redir, kouma nou bizin regard bann eprev? Kouma enn size de zwa. Kouma nou bizin regard bann eprev? Kouma enn size de zwa, pa kouma tristes. Parski kouma enn kikenn fer fas a enn problem, li koumans tris. Tristes rant dan so leker. Labatman. Me se pa koumsa ki Labib dir nou regard bann eprev. Nou bizin regard bann eprev kouma enn size de zwa. Eski zot la mem la? Kouma enn size de zwa. Mersi Seigneur. Le verset 3. Sachant, connaît que l'épreuve de votre foi produit la patience. Ki leprev de notre foi li prodwir? La patience. Dan enn version, zot kone ki li dir? Li dir, leprev de nou lafwa, li pou fer nou, li pou montre nou vre kouler. Eski zot la mem la? Zot deza tann enn dimoun dir, "Mo'nn trouv so vre kouler"? Zame zot tann sa parol la? Aster la nou trouv so vre kouler, do. Li ti trankil, trankil, aster nou trouve ki ena dan li. Bann problem ki ou fer fas, li pou demontre seki ena dan ou. Diab pou trouv ou vre kouler. Zot pe konpran mwa la? Atraver bann problem ki ou fer fas, lediab pou trouv ou vre kouler. Li pou trouve vremem ki ou enn anfan de Die. Li pou trouve vremem ki ou enn kikenn ki krwar dan parol Bondie. Dan nou version, li met, li prodwir lapasians. Dakor? Mersi Seigneur. Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant, connaît que l'épreuve de votre foi produit la patience. Voilà seki leprev de ou lafwa li pou prodwir, voilà seki li pou demontre, li pou demontre lapasians de lafwa. Me dan lot version, li pou dir, li pe demontre seki ou ete, seki ou ena. Mersi Seigneur. Kouma mo kone kikenn li for? Se kan li pas dan bann moman deprev, li ankor pe tenir, li ankor pe loue so Bondie, li ankor pe fer Bondie konfians, li ankor pe konfes laparol de Die. La nou trouv so vre kouler. La nou trouve, mersi Seigneur, ki enn kikenn e ki determine pou krwar dan laparol de Die. La nou trouve ki li pa pe fer sanblan ki enn kretien. Li veritableman enn kretien. Zot la mem la? Li pa ti pe fer sanblan li krwar, me vremem li krwar. Parski mem dan bann moman difisil, li krwar do. Eski zot la mem la? Li pa fer sanblan li krwar. Ena boukou dimoun fer sanblan zot krwar, me kan ena problem, ebien, zot nepli krwar. Zot la mem la? Alelouya. Zot fer sanblan, enn sanblan ki zot pe krwar, zot pe viv par lafwa, me kan ena problem, nou pa trouv sa veritab lafwa la. Nou pa trouv sa lafwa sinser la. E li napa bon. Eski zot la mem la? Li napa bon. Alor, bann frer, bann ser, mersi Seigneur. Regardez comme un sujet de joie. Kouma, mersi Seigneur, nou bizin regard bann problem kouma enn size de zwa? Mersi Seigneur. Ofe bann problem, bann frer, bann ser, kouma mo'nn dir, li pou tir bann bon kiksoz ki ena dan ou. Alelouya. Mersi Seigneur, parski ena boukou bon kiksoz ki ena dan ou. Bondie finn investi limem dan ou. Napa les sa kote laser la manifeste. Les sa kote lespri la manifeste anfas de bann problem. Eski zot la mem la? Parski ou ne de nouvo, ou enn anfan de Die. Mersi Seigneur, ou finn rezenere, alelouya. Ou asi a la drwat de Die. Die finn investi limem dan ou. Kan Bondie get ou, li pa trouv enn peser, li trouv so garson, li trouv so tifi, li trouv limem dan ou. Eski zot la mem la? Kan Bondie get ou, li pa trouv ou bon dimoun, kan get ou, li trouv ou piti Raoul, li trouv ou piti pa kone kisannla, me kan Bondie get ou, li dir, "Sa se mo zanfan sa." Li trouv limem dan ou. Eski zot la mem la? Mersi Seigneur. Kan dimoun get ou, li trouv ou travay tel plas, li trouv ou par isi, li trouv ou par laba, enn Morisien. Me kan Bondie get ou, li dir, "Non, sa se enn sitwayin di siel. Sa se mo zanfan, sa se mo bienneme." Eski zot la mem la? Alelouya. Alor, bann problem, pou ki ou kapav vink bann problem, servi sa kote lespri la. Zot pe konpran mwa la? Mersi Seigneur. Nou ena enn natir dan nou ki nou apel sa natir sarnel la, li enn lennmi, li opoz nou. Me bann frer, bann ser, de lot kote, ou ne de nouvo, ou lespri ena lavi de Die. Mersi Seigneur, tel il est, tel nous sommes, nou parey, nou resanble Zezi. Bann frer, bann ser, Die inn fini predestinn nou a et sanblab a limaz de son Fis, Jésus-Christ. Mersi Seigneur, kan Satan get ou, li pa trouv ou, ebien, selon laser, kan li get ou, li trouv ou parey kouma Zezi. Me bann kretien ki pa trouv zot koumsa. Zot trouv zot vinki, zot trouv zot koumsa, zot trouv zot anba lao, zot trouv zot. Nou bizin redres tousala, bann frer, bann ser. Kouma nou redres sa? Se kan nou res avek laparol de Die. Eski zot la mem la? Se kan nou demer dan laparol de Die, gard sa parol la, parski sa enn mo mirwar sa. Zot la mem la? Sa enn mo laglas sa. Ladan mem ki ou trouv ou. Alor, bann frer, bann ser, bann problem, mersi Segner, li pou demontre veritableman seki ou ete. Eski zot la mem la? Parfwa dan bann moman difisil, nou trouv enn kikenn pe fer tel zafer, e nou dir, "Nou pa ti kone si pa to kapav fer sa." Li kapav fer boukou kiksoz ki nou pa ankor dekouver, me dan bann mankman, dan bann moman difisil, nou trouv li, mersi Segner, pe demontre sertenn soz. Eski zot la mem la? Alelouya. Ouver ou Labib avek mwa dan 2 Korintien, le sapit 4. Nou ankor lor bann eprev la. Bann frer, bann ser, bann problem, se bann lokazion pou demontre lapwisans de Die e pou fer laglwar de Die manifeste. Rapel zot ki Zezi dir avek so bann disip, kan li gagn nouvel ki Lazar bien malad, li dir sa maladi la pa pou amenn a lamor. Li pou tourn pou laglwar de Die. Zot tou repet apre mwa, dir sa problem ki mo pe fer fas la, li pou tourn pou laglwar de Die. Pa boukou dimoun ki'nn dir sa la. Mo zorey bon. Mersi Segner. Zot dir li avek mwa par lafwa. Mersi Segner, zot repet li par lafwa e de tou zot leker. Zot dir sa problem ki mo pe fer fas la, li pou tourn pou laglwar de Die. Li pa pou kapav detrir mwa. O non de Zezi. Amen. Sa problem la, li pou tourn pou laglwar de Die. Me nou bizin kone kouma pou tourn li pou laglwar de Die. Ou plito, nou bizin kone kouma pou les Bondie tourn sa pou so laglwar. Zot la mem la? Se kan nou res avek parol Bondie. 2 Korintien, le sapit 4, le verse 8, nou pou lir. Mersi Segner. La ki nou pe lir la, nou pe lir enn deklarasion ki apot Pol inn fer. Dakor? Ki deklarasion apot Pol li fer? Apot Pol, li met lanfaz sir solision. Eski zot la mem la? Boukou kretien met lanfaz lor zot problem. Me apot Pol, non. Nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité. Dir koumsa, de tou manier, nou pe et prese, ena bann problem, bann presion, me nou pa finn et aneanti. Dans la détresse, mais non dans le désespoir. Wi, nou pas par bann moman de detres, me nou pa dezespere. Le verset 9. Persécutés, nou pe pas par bann persekision, me pa et abandone. Abattus, mais non perdus. Zot la mem la? Apot Pol met lanfaz lor solision. Li dir, wi, nou pe pas par sa bann problem la, me nou pa'nn gagn defet, nou. Nou'nn pas par sa bann persekision la, me nou pa finn et abandone par Die. Zot la mem la? Nou pe pas par bann moman difisil la, me Bondie li la. Eski zot la mem la? Li met lanfaz sir la solision ki nou kretien, nou bizin aprann fer, aprann fer. Nou met lanfaz sir le promes de Die. Wi, mo pe pas par enn mankman, me gete seki Bondie finn dir. Wi, mo pe fer fas a enn douler, me gete seki Bondie inn fer. Li'nn fini donn mwa solision. Li'nn fini dir dan so parol sa. Wi, mo pe fer fas a enn moman, enn eprev, enn moman difisil, mo pa kone dan ki domenn, me mo ena lapromes de Die. Gete seki Bondie finn dir. Eski zot la mem la? Li parey kouma dan le natirel. Wi, mo ena enn depans 2000 roupi, me mo ena 10 000 roupi an rezerv. Mo pou kapav fer fas sa mankman 2000 roupi la. Eski zot la mem la? Bondie, li pa'nn les nou san solision. Alor, kifer nou konport nou kouma enn kikenn dezespere? Si ena bann dimoun dezespere, oubien bann kikenn ki pou ekout mesaz la pli tar. Alor, bann frer, bann ser, kifer ou konport ou kouma enn kikenn abati, kan tandis ou ena lavi plennman? Mersi Segner, ou ena solision lor solision. Alelouya. Persécutés, mais non abandonnés. Nou relir le verset 8. Nous sommes pressés de toute manière, mais non réduits à l'extrémité. Nou pa finn et aneanti. Non, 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 non. Ou kapav ena presion. Bann frer, bann ser, mo'nn pas par boukou presion. Si mo pou rakont ou, pou krwar mo pe egzazere. Me non, bann frer, bann ser, boukou, tou sort kalite presion mo'nn traverse. Me sa bann zafer la pa'nn kapav aneanti mwa. Parski celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Zot la mem la? Bann frer, mo pa pe egzazere, arive enn moman done dan mo lavi, kan ariv aswar, mo per pou dormi. Mo ti fini vinn paster, tou sa. Mo pa kone ki pe arive. Sa bann konplikasion la, bann problem, bann presion de tou kote, hein. Ariv enn moman done, ebien, mo pa kone kouma pou fer. Me zot pa'nn kapav aneanti mwa. Zot la mem la? Bondie li bon. Eski zot la mem la? Seigneur est bon. Ou pa kone, ou pe pas par bann problem, parfwa ou pran traka. Non, pa pran traka. Taler mo pou explik ou ki bann problem ki ou pe fer fas, zot pasazer. Zot kouma dir sezon. Nou'nn fek kit enn sezon, nou'nn rant dan enn lot sezon la. Nou'nn kit liver, nou'nn vinn dan lete. Zot pe konpran mwa la? Zot pasazer. Zot tou dir avek mwa, bann problem ki mo pe fer fas, zot pasazer. Amen. Aleluya. Alor, met lanfaz sur, ebien, lasolision. Zot la mem la? Pa met lanfaz lor ou problem. Ou kapav dir, wi, ena sertin problem, me ou met linportans, ou donn linportans laparol du Seigneur. Eski zot la mem la? Ou met linportans sur la parole de Dieu. Enn de bann lexanp ki mo abitie done pou li vinn kler, pli kler, set ansegnman ki mo pe aporte. La bien nou, ebien, Pierre, inn lapes tout enn nwit, li pa'nn gagn nanye, dakor? Li retourne lame vid, hein, zero, enn ti pwason osi pa'nn gagne. E kisannla kone, ou'nn lapes tout enn nwit, Labib dir nou zot inn transpire, dan enn version li met toil, ki ve dir zot inn transpire tout lanwit, zot inn fatige, zet file, ramas file, navige, et cetera, et cetera. Zot inn fatige. Dakor? Zot inn retourne. Kisannla kone si ou fatige, ebien, bann frer, bann ser, dan travay, ou bizin gagn enn saler. Me bann la inn fatige dan travay, pa'nn gagn nanye. Kisannla kone, li pa ankourazan la. Dakor? Li pa ankourazan. E Labib dir nou koumsa, zot inn retourn ater. Zezi pran bato Pierre, li prese. E pou sa, Zezi dir Pierre, avans an plin o. Pierre pa met lanfaz lor so mankman. Wi, li dir, mo'nn lapes tout enn nwit, mo pa'nn gagn nanye, me to parol, to'nn donn mwa to parol, Seigneur. Lor to parol, mo zet le file. Zot la mem la? Met lanfaz, met linportans an tou tan sur la solution, sur la promesse de Dieu, sur la parole de Dieu. Eski zot la mem la? Napa donn linportans ou problem, parski parfwa kan mo tann enn kikenn rakont so problem, ena enn diferans ant mo pe dir mo problem pou gagn solision e kan mo pe rakont enn problem pou glorifie problem la. Nou bizin konn fer ladiferans. Kan nou pe fer fas a enn problem, sa pa ve dir ki nou pa bizin, sirtou si ou bizin led, ou bizin ouver ou leker, dir frer oubien paster oubien tel lider, vwala mo dan enn problem, tom dakor, priye pou mwa frer, oubien ou pe rod enn solision, ebien ou expoz ou sitiasion, dakor? Mersi Seigneur, ou pa negatif la. Dakor, ou pa negatif. Ou pe expoz enn sitiasion pou rod led. Ou pe rod led. Labib mem pa dir nou koumsa, si enn kikenn malad, ki li fer apel lezansien de legliz. Dakor? Li bizin fer kone ki li malad. Eski zot la mem la? Mersi Seigneur. Si enn kikenn malad, li bizin fer kone li malad. Zot la mem la? Fode pa, ebien, ou malad, epi sa ve dir personn pa vinn get mwa. To bizin dir, to bizin fer kone. Dakor? Mersi Seigneur. Alor, fer kone. Demann led, si vremem to bizin led. Si to kapav exers to lafwa, to kapav glorifie Bondie, mersi. Alor, fer li. Me si to bizin koudme, si to bizin led, alor, to fer kone. Eski zot la mem la? Mersi Seigneur. Alor, bann frer, bann ser, mersi Seigneur. E mo ti pe dir ke nou bizin, mersi Seigneur, fer kone, me fode pa ou glorifie enn problem. Diferans ant fer kone e glorifie enn problem, la, li diferan, parski mem Marie e Mart dir, zot avoy enn nouvel. Zot al dir Zezi, kikenn ki to kontan, li malad. Zot pe parl de Lazar. Zot pa negatif, zot pe demann led. Dakor? Me kan ou glorifie enn problem, mo'nn deza tann bann dimoun dir, "Paster, ki ou kone ou, hein, bann problem ki mo fer fas la, mo pe dir ou, aswar mem pa dormi, mo pa kone ki pou fer, mo trouv plafon pe vire, et cetera, et cetera. Kan mo leve gramatin, mo anvi, ebien, pa al travay, et cetera, et cetera." Zot rakonte mem problem la, zot glorifie sa problem la, fode gete. Labib dir nou glorifie le Seigneur. To dan enn problem, kinport to problem, si to ena enn problem, li koumsa, li koumsa, bon, nou tom dakor, nou ini nou lafwa, nou priye. Eski zot la mem la? Lor to parol, mo zet le file. Pier pa'nn glorifie so problem. Li pa'nn dir, "Segner, mo'nn lapes tout enn nwit. Fode gete sa kalite ris file nou'nn ris file la. Fode gete, mwa, Zak, tousala, ek Zan, tousala, nou'nn rise mem file, pa'nn gagn nanye, ena gomon, et cetera, kazie vid, fatige, et cetera, et cetera. Hein, to pe dir mwa retourn al lapes?" Non, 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 Pier dir, "Segner, mo'nn lapes tout enn nwit, mo pa'nn gagn nanye, me lor to parol, mo zet le file." Zot la mem la, se latitid ki nou bizin ena. Mersi Segner. Fode pa nou les nou kontamine par problem la, nou les Satan rann nou negatif devan oubien anfas de bann eprev dan nou lavi. Fode pa. Mersi Segner. Alor, bann frer, bann ser, dan 2 Korintien, le sapit 4, mintnan, le verse 17 e 18, nou pou lir. Ouver ou Labib dan 2 Korintien, le sapit 4, le verse 7, 17, pardon, e le verse 18. Car nos légères afflictions. Bann lezer afliksion ki apot Pol pe koze, li pe koz persekision, li pe koz bien prese de tou kote, li pe koz bann moman difisil, e zot kone dan ki leta ki apot Pol inn traverse, li gagn kout fwet, li finn et lapide, et cetera, et cetera. Car nos légères afflictions du moment présent produisent pour nous, au-delà de toute mesure, ki li prodwir, un poids éternel de gloire, parce que nous regardons non point aux choses visibles, mais à celles qui sont invisibles. Lerla li dir, car les choses visibles, vedir tou seki to pe trouve avek to lizie, sont passagères, et les invisibles sont éternelles. Zot finn trouv sa dan zot Labib? Bann kiksoz vizib, zot pasazer. Dakor? Bann kiksoz vizib, zot pasazer. Vedir tou problem ki to pe trouve avek to lizie. Dan enn version, li mete li kouma dir bann sezon, li kouma letan. Pe fer soley la, enn kout li kapav sanze. Alor, bann frer, bann ser, to problem si li koumsa. To pe fer fas enn problem, Bondie kapav sanz sa toutswit. Li kapav sanz li. Gloire à Dieu, li pa pou res permanan avek twa. Mersi Segner. E mo garanti zot, mo krwar ki nou tou ki la, nou ena bann temwagnaz lor la. Kouma nou ti dan tel problem, tel difikilte, kan mo get mo lavi pase, bann frer, bann ser, e kot, kan mo get mo lavi aktielman, ebien, boukou problem, boukou sitiasion, Bondie inn sanze dan mo lavi. Napa les Satan fer ou krwar. Li pe koz ou manti. Si ou krwar ki ou problem, li pou res avek ou pou leternite. Li pa pou res avek ou pou leternite, sa. E sirtou, bann frer, mintnan, ou kapav fer problem la reste, si ou napa krwar, li pou reste, li. Dakor? Me ou kapav deplas problem la. Mo pe koz avek bann kikenn ki demeure dans la parole de Dieu. Si ou demeure dans la parole de Dieu, ou res avek promes de Dieu, ou krwar dan parol Bondie, ou problem, li pa pou res parey dan ou lavi, ou pou trouv laglwar de Dieu. Ou pou trouv sanzman ki opere dan ou lavi. Ou pou trouv Bondie azir. Ou pou trouv ou sitiasion sanze. Zot la mem la? Mersi Segner. Parski parfwa Satan inn rod fer ou krwar problem la, toutlong to lavi to pou res ar sa. Li enn manter, le diab. Mersi Segner. Li pa kapav res avek nou pou touzour, non. Parski ena boukou bann kretien, zot dezespere, zot dekouraze, parski zot krwar ki zot sitiasion napa pou sanze. Zot krwar ki zot problem pou res problem toutlong zot lavi. Non, bann frer, bann ser, ebien, avek Die, mersi Segner, kisannla kone, nou fek sante la, nou pe al de gloire en gloire. An dot mo, nou sorti dan nivo de glwar, nou al dan lot nivo de glwar. E sa verse la, bann frer, bann ser, li trouv dan 2 Korintien, le sapit 3, le verse 17, 18, li dir nou sa. Nous sommes transformés en la même image. Nou sorti dan nivo de glwar, nou al dan lot nivo de glwar. Zot la mem la? Nou al de gloire en gloire. Avek Die, li koumsa. Apot Pol dir avek bann Tesalonisien, mo trouv zot lafwa pe fer bann gran progre. Zot la mem la? Mersi Segner. Mo trouv kouma zot progrese dan zot lamars avek Die. E dan Actes des Apôtres, le chapitre 9, le verset 31, Labib dir nou koumsa, legliz ti krwat, ki vedir legliz ti avanse. Dakor? Legliz ti krwat, legliz ti dan lape, legliz ti mars dan lakrint di Segner, legliz ti edifie. Mersi Segner. Kouma? Par lasistans di Sintespri. Legliz ti krwat. E si ou pou lir dan Actes des Apôtres, ou pou trouve ki ti ena enn miltiplikasion de zam. Zot pa ti rekile, zot ti ogmante, zot ti miltipliye. Dakor? Sa, nou kone se enn benediksion sa, Bondie miltipliye to bann troupo. N'est-ce pas vrai? E nou trouv sa, Bondie mansionn sa dan Lansien Testaman. Li dir, "Mo pou beni to betay, to troupo pou miltipliye." Alelouya. To swin bef, to bef pou miltipliye, to bann vas, et cetera, et cetera. Hein, to mouton, hein, pou miltipliye, pa to bann kankre la. Alor, bann frer, bann ser, tou seki nou nouri, mersi Segner, Bondie beni. Mo pe koz zanimo, et cetera. E de nos jours, mo kone lontan, mo kone parski dan tou bann lakour, lakour ti ena poul, kok, hein? Nou somey ti kase avek kok. Zot sante tou le gramatin. Aster nou pa tande mem, non? Bizin met alarm. Alarm inn ranplas kok ki ti pe sante tou le gramatin. Me bann frer, bann ser, lontan, mersi Segner, dan tou bann lakour, bann la ti nouri enn poul, enn kok, inpe kanar, inpe par isi, par laba, ebien, zot gagn inpe dizef, et cetera, et cetera. Alor, bann frer, bann ser, me Bondie, li beni twa dan lot fason mintnan. Si to pena enn troupo, si to pena okenn zanimo, me li beni twa materielman, li beni twa finansierman, mersi Segner, li gard twa an bonn sante, li fer twa prospere a tou zegar. Eski zot la mem la? Alor, bann frer, bann ser, les nou retourn, bann frer, bann ser, bann problem ki nou pe fer fas, li pasazer. Me kouma ou pou kapav, mersi Segner, trouv laglwar de Die manifeste, se kan ou regard les choses invisibles. Dakor? Ou regard les choses ki Die finn dir ou dan so parol. Mersi Segner. Ou pa trouv Bondie, bann frer, bann ser, avek ou lizie. Die li espri. Me ou bizin aprann fixe ou regar lor li. Ayant les regards fixés sur Jésus, le chef et le consommateur de la foi. Lerla ou pou trouv les choses visibles sanze. Mersi Segner. Mo redir bann kiksoz vizib ki zot pe trouve, maladi ki ou pe trouve, maladi ki ou pe fer fas, mankman ki ou pe fer fas, li pa pou touzour sa. Bann frer, bann ser, mo kapav donn zot boukou temwagnaz, kouma finn ena bann frer, bann ser ki ti malad, ena dan mankman, ena ti dan ladrog kan zot vinn legliz. Me kouma Bondie inn sanz zot, mintnan zot pe servi Bondie, zot epanouir, zot pe prospere. Eski zot la mem la? Sa Bondie la, li gran. Parski napa, nou bizin gagn onte kan nou dout li. E si ou finn dout Bondie, ou bizin repanti. Pardonn mwa, Segner. Se enn pese sa, bann frer, bann ser. Mo'nn dout twa, Segner. Zot la mem la? Enn de bann karakter oubien kalite Bondie, so kalite, so natir plito, Die li fidel. Zot tou dir Bondie li fidel. Amen. Akoz sa nou kapav tenir nou lor so parol, parski nou kone kan li promet nou kiksoz, mersi Segner, li pa pou retir so promes. Sa nou kone tou bann parol ki'nn sorti dan so labous, li pa pou sanze. E tou so bann promes, li wi e amen. Kan Bondie dir mo kontan twa, nanye pa kapav fer li sanz sa parol la, la. Nou sanz sa kan nou pa krwar, me nou pa kapav sanz seki Bondie inn dir. Mo pe rod dir, kan nou pa krwar, nou pa trouv lamour la manifeste dan nou lavi. Me Bondie, li, li'nn dir mo kontan twa, avek enn lamour eternel, li pou res kontan nou avek enn lamour eternel. Wi, to linkredilite, to dout, pou anpes li prouv so lamour anver twa, oubien manifeste so lamour anver twa. Me bann frer, bann ser, so leker anver twa ena lamour. Eski zot la mem la? Ou pa kapav sanz sa avek Bondie. Mersi Segner. Ou pa kapav sanz Bondie. Li touzour lemem. Yer, ozordwi e eternelman. Touzour lemem. Mo pe dir ou sa, afin ki ou konpran ki parol Bondie napa sanze anver ou. Afin ki ou konpran le promes ki Bondie finn dir dan so parol. Lor ou lavi, lor ou fwaye, dan lavi ou bann zanfan, konsernan ou lavenir, li napa sanze. Ou bizin bien konpran sa, pep de Die. Li napa sanze. Touzour lemem. Malerezman, lom li sanze dan so bann desizion. Bann frer, bann ser, an pasan, nou bizin fidel anver Die. Malerezman, bann frer, bann ser, enn de bann rezon ki fer nou pa kapav krwar kouma bizin krwar dan Bondie, parski nou pa serye lor nou parol, lor nou bann langazman. Komie kretien zot pran batem, bann frer, bann ser, apre sa zot nepli persevere? E ou kone kan ou pran batem, se enn langazman ki ou pe pran avek enn bonn konsians pou mars avek Die. Eski zot la mem la? Ou pran batem, apre sa ou pa persevere. Hein? Ou promet Bondie kiksoz e pou sa ou napa fer li. Segner, mo pou donn twa tou, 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 tou mo pou done. Kot sa, kan ou gete, pa tou ki li'nn done. Hein? Enn diziem si li pa'nn done. Mo donn twa tou mo lavi. Alelouya. Bann frer, bann ser, nou bizin pez bien lor nou bann parol. Zot la mem la? Nou bizin fidel dan nou bann langazman. Ok? Mo pou servi twa, Segner, apre sa, 1 an, 2 an, li nepli servi Bondie, li. Zot la mem la? Bann frer, bann ser, Bondie pa kontan sa latitid la. Eski zot la mem la? Parski nou viv dan enn mond ki infidel. Hein? Ou'nn deza trouv de dimoun marye? Mwa, mo'nn fer boukou maryaz, bann frer, bann ser. Hein? Zot kone kan ena enn maryaz, se garson la ki rant an premie. Dakor? Li asiz la, lor enn sez, e li met li debou, li atann nouvel marye, sel ki pou vinn so fam. Dakor? E kan li pe atann koumsa, li trouv so madam pe vini. So madam inn al fer enn relooking. Inn fer latol lapintir. Hein? Enn relooking, bann frer, bann ser, linn pas kot estetisienn, pa kone, linn al kot kwafez, tousala, linn vini, makiyaz, fode gete, inn lim par isi, inn lim par laba. Hein? E parfwa, mo get bann garson la, kan zot pe debout, zot pe koumans bave touzour. Zot pe bave touzour, hein? Avan mem dir, eski ou dakor pou pran entel pou epouz, zot pe fini dir wi. Fode gete, ki ou krwar ou? Hein? Eski ou dakor pou pran li, pou kontan li kouma Kris finn kontan legliz, pou res fidel a li, pou pran li swin? Avan mem pe dir sa, zot pe dir wi, e parfwa sa wi la kanon, mo pe dir ou. Hein? Ankor linn vini, inn pintire partou, fode gete, hein? E pou sa kan ariv, ebien, 1 an, 2 an, bann frer, bann ser, sa wi la nepli wi, linn sanze. Dakor? Zot pe pans mem pou touy madam la tou. Me avan, non, li pa ti koumsa. Hein? Ki ou krwar? Bann madam, se koumsa. Misie la, ebien, garson la, linn bien lime. Fode gete, linn lim sa moustas la. Ki ou krwar ou? Hein, li fer inpe rezim, vant inn ramase, sa kostim la pran bien lor li, kare kare, mo pe dir ou. Kapav dir non la? Hein? Kapav dir non la? Hein? Kan dir get dan lizie, fer konfesion, sa lizie la briye, mo pe dir ou. Sa lizie la pe alime koumsa. Mo obzerv bien, bann frer, bann ser. Mo trouv sa bann zafer la tre, tre bien. Pa kone komie maryaz mo'nn fer, ki ou krwar ou? Hein? E parfwa zot preske pou dir ou, paster, be ki mo'nn vinn la pou dir non, mo'nn vinn la pou dir wi mem la. Fode gete kan ou dir avek ser la, be eski to dakor, et cetera, et cetera. Avan mem pe dir, zot dir wi! Sa wi la rezone. Alelouya. Mo pa pe dir ki zot pe mal fer, zot pe bien fer. Me sa langazman ki nou'nn pran la, eski nou tenir lor la? Oubien apre kelke tan, nou pe pans pou al get enn mazistra, enn avoka, nou pe pans pou touye, nou pe pans pou bate, nou pe pans pou separe. Bann frer, bann ser, nou bizin fidel. Nou bizin, mersi Segner, onet. Eski zot la mem la? Set ane fer 33 an ki mo'nn marye. Alelouya, 33 an. Mersi Segner. Set ane an zin, pou gagn 33 an. Mersi Segner. Kan mo'nn dir wi, mo wi res wi. Eski zot la mem la? Li napa sanze. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Mo wi, li res wi. Li napa sanze. Wi, nou pa'nn, mo pa dir nou parfe, gloire à Dieu. Me nou'nn gagn bien tigit diskision, mo kapav konte komie fwa, e sa si pa bann ti diskision. Pa'nn dakor lor ler, pa'nn dakor par isi, pa'nn dakor lor la, lor ler, parski zot kone kan mo ti marye, ebien, mo ti deza paster, fek vinn paster, ofet, 86, ofisielman mo vinn paster, lerla 90 mo'nn marye. Me mo madam, li, zot kone, li pa ti dan minister, kwake li ti dan koral, hein, kan nou'nn marye. Li le ler li le. Mo dir li, non, sa pa mars koumsa. Mo bizin al fer reynion, hein, pou lekou, lontan li ti pe pran 1 er tan pou pare, me avek mwa, li pran 5, 10 minit pou pare. Me li pa ti Li pa ti vinn toutswit fasil, me avek lantrennman, li pare vit aster. Nou pran 15 minit pou pare pou al fer enn maryaz. Mo pa pe egzazere, hein? Parfwa li pare avan mwa tou. Non, non, nou'nn antrene. Me li pa ti koumsa avan. Me kan nou'nn marye, mo'nn antrenn li. Me lantrennman la, li inpe dir, me li'nn bizin aprann. Zot pe konpran mwa la? Se lor la petet ki petet parfwa inn gagn ti zafer, me sinon, gloire à Dieu, mersi Seigneur, nou anpe, nou dan lazwa, aleluya. Mersi Seigneur, nou wi, li res wi, mersi Seigneur. Alor, nou bizin tenir, tou sinpleman, pe explik ou enn de bann natir Bondie, li fidel, me nou osi nou bizin fidel lor nou bann langazman. Si nou pran langazman pou servi Bondie, si nou dir wi devan Die, la bizin nou ki to wi, li wi. Eski zot la mem la? To wi pa kapav vinn non do. Zot la mem la? Mersi Seigneur. To wi bizin res wi. Kan enn kikenn fidel, bann frer, bann ser, pou linterval lane, enn ser dir mwa, "Paster, vinn priye dan so lakaz." Mo dir li, "Ser, lavey lane," mo dir li, "mo ena enn reynion," sete samdi, mo dir li, "Mo pe al fer kilt, me mo pou vini lindi." Parski dimans osi, le 1er, mo ena reynion. Lerla lindi, ti ena reynion de priyer. Fini fer reynion de priyer, ou'nn al lakaz, ou anvi dormi. Lerla mo dir, "Non, mo'nn pran langazman pou al rann li vizit." Mo dir mo madam, "Nou ale, nou al priye dan so lakaz." A Sainte-Croix, mo onor mo langazman. Zot la mem la? Lekor la pe demann repo, me vi ki mo'nn donn li enn parol, mo onor mo langazman. Zot la mem la? Nou bizin vinn bann dimoun koumsa. Kan nou dir wi, nou wi, li wi. Si pa'nn arive, mo telefonn kikenn la, si vremem finn ena enn blokaz, lerla mo telefonn li, mo dir li, "Vwala, ser, be, oubien frer, sorry, be, demin mo pou vini." Me ki nou wi, li wi. Zot pe konpran mwa la? Bann frer, bann ser, bann la dir ler morisien, 10 er vinn midi. Bann frer, bann ser, bann zafer la, nou bizin fini ar sa. Eski zot pe konpran? Kan nou donn enn randevou, se enn randevou. Si finn bloke dan, finn ena anbouteyaz, blokaz, nou telefone, dir, "Frer, sorry, mo'nn bloke." Zot pe konpran mwa la? Mo dan anbouteyaz, nou bizin fidel a nou langazman. Mo'nn pran langazman pou servi Bondie ziska mo dernie zour sa. Pa kan mo gagn 60 an, mo arete. Zot la mem la? Mo pran langazman, mersi Seigneur, pou pa rat mo bann kilt, mo bann reynion. Mo onor set angazman. Kan ou aprann viv koumsa, mersi Seigneur, kan ou aprann viv koumsa, li pou vinn fasil pou ou pou krwar dan Bondie. Ou pou konpran enn tipe natir Bondie. Ou pou konpran ki Bondie osi li fidel. Enn parmi bann rezon ki fer ou pa kapav krwar dan Bondie, se parski pena sa fidelite la dan ou lavi. Ou mank a ou parol. E li vinn fasil parfwa, Bondie inn dir mwa sa, akoz sa mo pa'nn fer sa. Non, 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 non. Bondie pa kapav dir twa enn kiksoz, epi sa pas 2 an, li fer twa sanz kiksoz la. Bondie, li pa koumsa. Li dir twa marye avek kikenn, apre sa 2 an, 3 an, dir twa non, pa marye ar li, kit li, to'nn fer enn erer. Non, bann frer, bann ser, li pa koumsa sa. Bondie, li pa koumsa. Eski zot la mem la? Mersi. Akoz sa ou bizin sir, kan ou pran langazman, mersi Seigneur, kan ou pran batem, ou pran batem, mersi Seigneur, pou mars avek Die, aleluya, ziska ou dernie zour, ou gard ou lafwa, ou persevere. Bon moman, move moman, ou persevere. Eski zot la mem la? Fidel, bann frer, bann ser. Mersi Seigneur. Mintnan, zot bizin konpran mwa, mo pa pe dir sa lintansion de bann kikenn ki finn ena bann kasir dan fwaye, par isi, par laba, lakoz. Parski enn fwaye de de dimoun sa. Eski zot pe konpran? Enn pa'nn fidel ladan, be ou bizin refer ou lavi, ou. Mersi Seigneur, mo pa pe koz lor la. Me tou sinpleman, mo pe koz, mersi Seigneur, kouma nou bizin aprann onor nou bann langazman. Eski zot la mem la? Ouver ou Labib, nou get kelke verse avan nou termine. Mersi Seigneur, mo al inpe vit. Alor, le Psaume 33, le verset 8. Nou koz lor Bondie. Bondie limem. Le Psaume 33, le verset 8 et 9. Nou pou lir. Que toute la terre craigne l'Éternel, que tous les habitants du monde tremblent devant lui. Le verset 9. Car il dit et la chose arrive, il ordonne et elle existe. Eski zot finn trouv sa dan zot Labib? Kan Bondie dir kiksoz, li arive. Zot la mem la? E kan li ordone, li existe. Par la, mo pe rod dir ou, tou seki Bondie inn deklare lor ou lavi, li pou akonplir. Die li fidel. Zot lamem la, li pa pou mank a so parol. Ale, nou kontign lir Ezai 55, le verset 11. Ezai 55, le verset 11. Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche. Elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Eski zot trouv sa dan zot Labib la? Vwala kouma mo parol li ete, dit le Seigneur, ki sorti de mo labous, li pa retourn a mwa sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Bondie so parol, bann frer, bann ser, kan li sorti dan labous de Die, li pa retourn a Die sans effet, sans avoir exécuté so volonte. Vedir kan Bondie dir kiksoz, li pa zis bann parol anler, li pa bann parol anler, anler, so parol sorti dan so labous pou fer enn travay. Dakor? Mersi Seigneur. Nombres, le chapitre 23, le verset 19. Nombres, le chapitre 23, le verset 19. Dieu n'est point un homme pour mentir. Bondie li pa enn om pou koz manti, ni le fils de l'homme pour se repentir. Ce qu'il dit, ne fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, eski li pa pou exekit li? Labib dir nou koumsa, Die li pa enn om pou mantir. Seki fer ou konpran lom li koz manti. Hein? Mintnan, nou pa dir, bon, mwa enn om, mwa, frer, ou kone, ebien, ki pou fer, mo koz manti? Non, bann frer, bann ser, ebien, ou enn fils de Dieu, ou enn fille de Dieu, ou ena lanatir de Die dan ou. Mersi Seigneur. Tou sinpleman, li pe montre nou ki ena enn diferans ant lom e Die. Kan Bondie dir kiksoz, li pa pe koz twa manti, Bondie pa pe badinn ar twa, li pa pe fer joke avek twa. Non, bann frer, bann ser, Labib dir nou koumsa, e mem li pa enn om pou repantir. Vedir kan li promet twa kiksoz, apre sa li dir, to kone, mo pa'nn kapav fer li, sorry. Non, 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 Bondie li pa koumsa, se lom ki koumsa. Lom kapav promet twa kiksoz, e apre sa li napa fer li, dakor? E apre sa li dir, sorry, to kone, mo ti anvi fer li, mo pa'nn kapav, et cetera. Die li napa koumsa. Die li pa enn om pou mantir, ni le fils de l'homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, eski li pa pou fer li? Seki li'nn dir twa, eski li pa pou fer li? An dot mo, li pou fer li. Seki li'nn deklare lor to lavi, eski li pa pou exekit li? Li pou exekit li, me a kondision twa to krwar. Eski zot la mem la? Mersi Seigneur. 2 Timothée, le chapitre 2, le verset 12 et 13. Mintnan, bann frer, bann ser, krwar mwa, nou ti kapav koz boukou lor sa bann verse la, me mo pe lir li, hein, ou kapav medit li, gloire à Dieu, e ou kapav, mersi Seigneur, e rant an pli profonder ladan. Si nous persévérons, nous régnerons aussi avec lui. Si nous régnons, lui aussi nous régnera. Le verset 13. Si nous sommes infidèles, il demeure fidèle, car il ne peut se renier lui-même. Labib dir nou, si nou, nou finn rat nou langazman, Bondie non, li pou res fidel, li. Eski zot la mem la? Akoz sa finn deza arive dan to lavi kot to finn rat sertenn soz, me toudmem Bondie, vi ki li'nn promet twa, li montre twa so lagras, li montre twa so lamour. Eski zot la mem la? Parfwa ou rate, ou pa resi priye kouma bizin priye, me Bondie li kontign kontan twa, li res fidel a seki li'nn dir twa. Eski zot la mem la? Parfwa to fayir, me Bondie inn dir twa zame li pou deles twa, zame li pou abandonn twa. Li res fidel a seki li'nn dir dan so parol, li touzour, ebien, avek twa, li pa larg twa, li pa deles twa. Li fidel. Eski zot la mem la? Ou bizin bien konpran ki Bondie li fidel. Kifer ou bizin konpran sa? Pou ki ou konfians dan laparol de Die, mersi Seigneur, li vinn konple, li vinn total. Ou pena enn konfians, ebien, enn ti mama ot, enn ti mama ba. Ou konfians, li bizin stab. Kan mo pe koz konfians, mo pe koz ou lafwa. Li bizin stab, parski laparol de Die, li napa sanze. Seki Bondie inn dir lor twa, li pa pou retir sa. Mersi Seigneur, tou so parol, tou so promes plito, li wi e amen. Eski zot la mem la? Sa se Bondie. Tou so promes, li wi e amen. Zot la mem la? Mersi Seigneur. Li pa pou sanze, bann frer, bann ser. Later sanze, lesiel sanze, mersi Seigneur. To bann problem sanze, me Die non, touzour lemem. Mersi Seigneur. Mo bann frer, mo bann ser, mo kit sa lor ou leker. Alelouya. Gloire à Dieu. Mersi Seigneur. Demeure attaché à la parole de Dieu. Napa les nanye, ebien, rann ou instab. Me vinn stab dan laparol de Die, ferm. Labib koz anrasine, pran rasinn dan laparol de Die. Ki vremem li vinn ou fondman, lor ki ou pe apiye, lor ki ou pe baz ou. Mersi Segner. Alor, e les Bondie beni ou an retour. Nou met nou debou dan nou plas. Aleluya. Repet apre mwa sa lapriyer la de tou ou leker. Dir, Segner, mo rann twa gras pou to parol. To'nn koz avek mwa pou mo dibien e mo rann twa gras. Mersi Segner, mo'nn ekout to parol e mo gard li dan mo leker. Mo demer dan to parol. Kouma to finn dir, mo vinn vreman to disip e mo konn laverite e laverite li afransi mwa. Mersi Segner, kan mo demer dan to parol, laliberte se mo partaz. Mersi Segner pou laliberte, ladelivrans ki to akord mwa. Dan le nom de Jésus, mo pa pou les Satan anlev to parol dan mo lavi. Mo ser li dan mo leker, dan le nom de Jésus. Segner, mo regard bann divers eprev okel mo kapav et expoze kom enn size de zwa, dan le nom de Jésus. Mersi Segner, mo rann twa gras an tou tan. Mo pou koz lasolision ki to parol li donn mwa. Dan le nom de Jésus, pardonn mwa si mo finn glorifie bann problem. Segner, mo glorifie twa e mo glorifie to parol dan mo lavi. Mersi Segner, to parol inn montre mwa ki bann problem ki mo pe fer fas, zot pa eternel. Mersi Segner, zot kouma letan e zot sanze. Par lapwisans de to parol, bann sitiasion difisil, bann eprev, zot sanze, zot tourn pou mo dibien e pou to laglwar, dan le nom de Jésus. Segner, mo rann twa gras parski to fidel anver mwa. Mwa osi, mo demer fidel a to parol. Tou bann langazman ki mo'nn pran anver twa, mo pou respekte sa bann langazman la. Mo pou onor sa bann langazman la e mo pou demer fidel avek twa, dan le nom de Jésus. Dan le nom de Jésus. Mersi Segner. Amen. Vwala, koral, zot vinn.